Үтүкенен эги сонуннор көрөгөт берини табын Максим Березин. Республика тагы спиди уторок суур кинге колобуна жылы терилинне. Өлүнө өрүхүндиринге ти салганар. Бу 6-нчы ай ona hegar de to bulene toxtanı pagoda mehinda vatanı bir tarixta bitim turu. GSNT ürdüyü duo butuhunan studiya kapsetiyek bit. Ühebilü bulanlağın agroskulota buyıl gün biyelerin koyukka deri ön körükte. Onca kile yüytü ıgıtılar, ondan birigin sınyata tühen baran çağsangarınan ikiz. Ergir gavar ıhtıra. Жогускага эмергидигер сыгына өссө бир холобуна жылланы териддилер. Ол курдук прокуратура берибир кетигер ологоран республикадагы спиду торок суур кийни силе деп этелдер жеңдидилер. Бу телеттага кесер офистер меселестелилер ол курдук клабына брас кабинеттен документтер онна карчыны бул жаатлар орбалыр төрөттөрө эминен качылар кытта коммуннагы болар. Россия Коммунистерин Солбаячат Алексей Моисеев Алроса Өлүтүн приватизациялыр кылыба денетиндерде бутуынан ТАСС информационный агентство суруер. Ол курду компания бир акционера Сахар Республиката бетин Өлүтүн атылы саната суок. Оны регион сокуна ерінан республика акцията национальны кен тутту боларынан хүрбе без бірғанттан кыры болу соқта. Итинтен сеттерен Алмаха Костур компания сүз бірғант приватизацияларына ара сатаммадден Алексей Моисеев ыяр. Өлөнө рүхүдириңе тие салганар экология бапругар министерствотун толорочу дирекцияда күн бүгүн водоканал ууну растыр тутууларын тагыр үлөнү ыйтар. Жокуска нехлетин нетин токтоло суук уунан качеринеттен качадыр растыр станцияга уукилдерер каналы кагалар. Доллохуя долгундурар сүйрүк коту можутага техника устан рүстүгөгүн жөлтөкөйөн кумагы ороон таһарар. Очотугор водоканал ууну каанар сирем аамдам тымныгы даганы ыбытчары болууга. Зем снарядтар манна 2 метре дириңне каналы кыгыктактар устаты тыгынча 316-та кетите 90 метре болуктак. Он уха рүстүгөгүттен 204-2 тыгынча кууп кумагы костору үлө күнүстери түйүндөрү тигинир. Бүгүнгө бажы техникалар 500 метрени баран 74 тыгынча 204 кууп кумагы кастылар. Уурун караболон бул улхан земснаряд декорага куду рефилер денне ол чечашырга кайын турбат олинти постоянно тени камшатарларга халма биреме барар. Ол камчыл кемигер тибете тум земснаряд үлүсүн токтотор, атак земснаряд бете кургул сүт күлөлүр. Төгүлүк суукалагы эле нелиеле аннара өттүгөр жатайдагы нефтебаза участогор эми күйүстүөр күйбутам. Эбе уутатардан көтөр ал уматыгын тиене келбит танкердер кыйын тексибекке кайтарбыттырам. Онун каналы кагыга бары күйүс бырагылдан кыалга төлөлгөн билигин устаралар иңнибеттер. Кекенибизди күйүс бу кана кадете сүлбе метр болукта. Бу манна бехенге төлөлөр тарилте бит. Администрация Ленинская бассейна. Бүгүнгө водоканал участогор 2 земснаряд витимона вилюй үлөлүр. Бастыкта өрүс үйүндөгү кахан барар, утары кинияка вилюй устанер. Маныха өрүхү диреңетер үлеттен сууналар сырылара атактанмат. Хостомбут кумах итенне уу эбе сүргүн устун аллара түхер. Өрүс уутун уровуна минимальный уровень 205 сантиметр үрдүк. Анын пока балыгынычы коракуу берле турар. 6-нчы уанагыс күнүгер буланнамыт күчтөгүлө барыта битүктөх. Онтон өлөнө ве кең юра бу сайын өтөрүнөн түспөтөгөн түспүтөм. Инне гынан өрүс түгөгөн дириңе тийге диен колбон сүйсүлбө мөлүен тырылдан турат. Екатерина Мосова, Саргылана Федорова, Георгий Григорьев, Чакускай. Сонуну салгыбын камсабат байга долга уларыйлар кирелер туох саңа барын коллегам Алексей Семенов сырдатыга билген кени үй студияттан бу колбонлор. Алексей Дорабо тылы эхе беремин. Максим Дорабо жакчы бул сотору кеминен Дальний Востоко олорор эдер ылар 2 бирганнагы ипотеканын квартира ылар кыктаныктара. Күн бүгүн номно республикага чепчетиле кредитке агыстынча 746 ыл капсын чеп болду. Антон 2 бирганнагы ипотека сокунугар улары тыылары бусыл аксыны ортотугар дери көрөктөрөм.
Эгиз Ипранан рубриканы көрөгөт минатым Алексей Семенов салгы быйыл гысылга Хамсабат байга долго төхөлөр ийлер килбиттерин сасаанан көрөкпөт. Ол күрдөк 2019 жыл 2 кварталыгыр дойду тутуга министерствета Дальный Восток үгүс региондоргар децената билле калбаңдырын туунан бетин сайтыгар таран турар. Колобурак Камчаткага 1 квадратный метр эгин 15 тынча солкобай боллагана агон үскө тие улатта. Онтон Чукоткага түрдөн үстөн бигон сеттага тие үрдөтө, сага сергер бигон агыстан хеттуңа дири. Белетана така өскөтүн урут квартирасына та Москвага, онна Санкт-Петербургга самай үрдүк боллагына билигин сага сере Камчатка, Сахалин областыра телахбатта ийгелер. Салгы жокуска көрөккө квартирасына да кайдагай. Колобура 1-2 костоо квартирага квадратный метрдин ийин агуонтон тогон тынчага дээри сыйына калбаңдыр. Олоннугар 3-4 костоо квартираларга 6-10 хеттуңа дээри бул окасеп. Аны кварталарынан алар боллакка Пушкин атынан библиотека деки сыйына 102 тынчага тие улатар. Кин кинотеатрын аттыгар 99 тынчага дээри бар, кин болосо тагар 96 тынчага холкобойга. Тәңнәһәр. Классическая гимназия тыгар 94 тыгынчага дәре төһөр, онтон 17 номердә оскола тәҗүгәнен 900. Маныха саңа тутулла турар 200 микрорайонга тогыры сына 92 тыгынчага тәңнәһәр бит. Салгы барабыт ол күрдүк. Саха бриллиантова циркаттыгы 91 онтон Комсомольска болса таһанан 90 тыгынчага. Бул окка сөт. Сага сергер 2-нче хүрбөт дөт сылга 1 сыл егер 900 хүрбөт 1-нче квадратный метр еннах де тутута ытыллыкта ден булан бар. Маныха туту министерствет етінер бидінен нехелене кредиті әлбәғыттен. Онна от иын бастығы күнттен туту терентелері эскроуши отының үлелер боланнар билла ағайықтырын ұйар. Етіні тағынан туту нехелене ақсағынтан көрін ытыллықтағын бәлетер. Колобра Хабаровский край курдук улахан регионга 2-нче хүрбөт дөт сылга 400 квадратный метр еннах туту олокка кирехтен болана Саха Серен Республиката отчолор гает 210 тынчаны тутарга белемин ыяр. Максим эйтинери эти курдук. Алексей эйтинери эти мактана быт, сондор бузын салгы быт, кыстыга кире сагана олор же сыната үрдө до ден эти элбах кине долгутар. Же сыната улар йоду бутугунан кепсете туту министерствотен госпрограммага онна аналитика департаментин салаячтын солбиячыны Евгений Федоровы эңирдибит. Евгений Релевич, үтеке хэннен? Үтеке хэннен. Жоттон бүгүн күнгө квартира же сыната хайдагы оноттон үрдөһүн белетенер дуо. Билинге же сынатын билетен көрдөхө 2014 жылдан сагалан кризисинин ага сананы көрдөхөне 2014 жылга аңгон тынча атлы тиеже пулланы кризис сагалангаттан кредиттер сыната үрдөктөрөттөн бир бес бир хангырлы тиеже жуттара аны 2014 жылы Бехом бесты хинчарлы түспү пула билген сыны үрдүрө кетенилер. Кредит санаты чапчан жон атлахар болан кредит санаты же санаты билген үрдүрө көстөр. Бүгүнкү тургунан тетелибитин курдук 90 хинчарлы тие турар. Онтон даганы үрдүрө самагынар. Онтон эргеже кола бетер вторичный рынктен бар же. Ондо мен сыйына токколо коророй. Бу кимдерге мен жайырды манды? Жан вторичный рынок рыныгы лахына хам баарар первичный рынок кытта себесте. Ол эн онна хам баарар первичный рынктан сыната хам баар үрдүк болар. Ол эн вторичный рынок сыната хам баарар этилерин курдуктан үрдүк болот. Мото эти дольщиктерге эскроу счет тем бар де. Эти хаддак счетун судургудук баарын берип бүт да көрөшүлгө. Ал бу жыл от ийин бастыгы күнүттөн 214 федеральный стокконга улары кийден же тутуулара же атыланара аны же тутаачы атылаачы аны атылаачы саната сыхандара улар анан ол улар ии тоха
тоғытынан тақараден тұтачы жон қачытын тұттыбаққа кредиттен баңғыланды бәйтін қачытын тұханан жерін тұтан тағары. Ол түйінге бәйтін қачытын ұрбұта, онына кредит ұрбұта тұққасынаға жайы күнен баран бүгінгі тұрыпқа оннық механизмынан тұттан тұтаачылар аңа халынын аңа генерелеу шөп бүдене өттен кәлілі оның кәпсікеттенген ең мақталы өт. Белер қойыққа дері ұйыққа сөп досыз паселіағы итінен әріктанар үйәе білі ұлығын балағаннақ агроскола қайысқата бұйыл күхін белерін қойыққа дері ұйын көріқті әк. Бір манды көміңе бейіз тұрбілік бітей әсіртті. Әдер атырғыры бұйыл сүйіз бірген түріғы берен сайын ұстата үріңілгені үрілітші ғыттылар. Үй күрдің сынетан баран аны күйінгігім сағаланына. Балағаннағы негелеген ағыр қайс қалағы сколата үйсі өрсіз пайселі ағы тұтар. Бұлырген үйттірі аяты, атын бұйыл үйренендер хен арыдда аны әлбәті үйттірі. Тоғаны осқыдылар да аны үйренелі бұхайын ұ Осколы әттірі сайын үттігір күмісла ағырын үлетін. Үйірақ кемгер сылғыны етеден, неделіғай кеті бей жары көңірін үйірін әтшілері мие сылғығы сығыралар. Бастықыр кірге 10 беттен бұ 10-чы кейлі үйті ұғытылар, онтон білген сыннета түхен баран час аңырнан екіз. Әргірге бар ұқтыра, онны мие бір батча үйт ұғыныға. Бейлері білген күнақсын күнге бейді ғылылар. Әбей бұрдық берер болан тұрықтарай чүгей. Бәрт сұтұртағыты жүкізкей қораққа тұя қағасы өтін жағар банқытығар күмістарынан күттан кәлбіктер. Бәем үйбін, онында бәем күміспін оңыровын. Бұлыргір сөбінен аңары ұу аңары үйт. Онында қаппыт еңеді бі Иккітігін жалтасы лаққа саңа сағалығыларғар 5 белі ақтыреті. Білеген опсай ақсанара 30-чаға жүгі хата. Ақсан әлбітелерін тұғынан бороданы тұпсырыға әмей өлелі әлілер. Ол күрдің бұйыл саз үйәе қалымат ұрынылып бұттара саңа сірге сұйы бая үйірәмбет. Онтық ойбыт білеген үшігейдік хүджер үйір тұтта Оны бәйті сұджарын, бәйті үйірін бұлынна. Белер алтын ертотығар дері ұқпыттен бұланынылар. Онтан аны ұбағар арғытын үлеті дейен келе. Еті күрдің түйе сіргер үләқамназ бәй бәйдің сол бұйсан ер. Василина Федотова, Евгения Брақов, Сақа телевидениеті, үйәе білі. Салғы реклама барабыд ол көнтті маннық сонуынлары кеп сияқпет. Дойдүр дүнәні ұйтылдықтақ нәлене беріп, яқаттық барықтағы. Сынтыраны ұлыз болар бұғытынан бұғыққа көхен кәлейдер нәхіленіне ақсаны әлбей тұра. Білі ұлығын бастығы көйлет нәхіленің ұлықты ұқтырын себе әс күлғаты оныны әрге скола долғудар. Күті ғытша 19 сұғға бұ, әм нағаран, әм наян тұра ақтыр. Сақа сенің кейіне теядырдарығыр экспедиция ұмны ұлыбат кәмінерден сақалы кейіне сөріқтін яғар. Мүчіргені асырылар, ұмнылуы төгеніне таптал, доғырдығу, мүкірдің тұннарын сүжеті қабар көстіп. Қорқын турниргар билеттер атыға тағастылар. Сақа сері информационны берені көрігіт. Тынны бұд жаңнабыд жон Ақсаны республика өрдінен орты көрдерінің қуағар бад балығыне тәңге дейін Роспотребнадзор специалистері еңдіңдер әлдір. Ордық аденовирус, иреновирус дейін ұрыны тарғатар вирустар білетен міттер. Білінгіте сақа сірінде әлінетін сүрбе әтті бұрғығына арвину тары бұғы ұлан олырор, үті бұғы қолон 200 бион тұғыншы кейі. Мантан 119 тұғыншата оғым, бүгіні оңы олырор сергет балығатығыр әбетер үләғатығыр ұлғатын сөп, месетігер анал бірігәді әмелілер.
манитенга алтынни бастык күнүттен 16 күнүңөрдөлө гарачилини үлөлөр управленияга агасага сүз 500 беген хүрбө бир хүрбөтөт манитенга единый консультационный центр номери агас агас сүз 500 беген 5494 манитенга 36614 35164 телефондорго эрен бегат интерьерги вопросторго терапети хоридер ылыхатын сөп Дойдур дүнден ытыллыктах нэхэленне берепи хигардиэри 366 күн қалла. 12 түгілін ытыллар тарахын қайддақ барығай. Ол туғынан сейлі коллегам Елизавета Васильева. Эхил ытыллар нэхэленне берепи хе уратылақ болуға. Бир бастықынан Джон Серге әлбі хонгының ұрыр сударыстыланнай порталының өкерен бейте регистрацияланыға. Маны тәне стационарны участоктар тіріліктері, онна соттуру-чоттуру дәйттер әме бар болуқтыра. Бәлімнені бұлырыңыттан сағыланбыда, жокускайғы регистратордар ден, джен өмірдерін бәлейтер анал өліхеттер төрдің үсті хинчаттан тақса адырығы кәрейділер. Уапсайты мүгінен үгіскіхе олар бат адрестары нөмірдері соқ, сорық джелер иккілі нөмірдақтыр, көтірілі бүт джелер әме адрестары білі бәт, регистратордар кәриен кәлбітін кәніттен іспіхек икістен бір-бір кәленер, ол кәніттен республикатағы қамығыяға онна олықтақ, Бәйтін салай әртәрілтелерігер ғытылар. Қанды долуқтау жағалталар берепі ғытары түбігірәлілер. Нам ұлуға кейін қораттан чүгасытар болан үгіз кейі көңкелер. Бүтәйік берепіскенне нам нәхіленеді балтара тұншынан әбілі біт. Нәхілектерге саңат өлбәлер өскен же отда жәндейір. Біліңгіте қаз бірді бөлекке анал қамығы Ашвишенне табиха хамы главны. Саха Сергер 11 рахсыдар онна кии де бигиз тийбет соллах истагне хилекке берепис эхир атыржак айттан сагланыга. Калбыт 200-тен тахсан хиленилек бунлары балаганы айттан испиек тектере. Опсайдан дойдурдунан суот учот улете 6-ны ый устата айдылыга. Елизавета Васильева, Нурген Романова, Саха телевидение, Жыкускай. Білуулуғын бастығы күлетнәхілеген ұлықты ақтырын себәс қығылғата онны әргіз қола долғытар. Бұ аспыт үйе 30 сылырғар тұтылы бұд мас же қаған ұлары ей. Мана Анна Васильева местетігетті ең білісті. Бүгін бұ бігі білуулуғын бастығы күлетнәхілег әркәлен тұрабыд. Ол күрдік бұ нәхілег ұлыс кейнеттен сүйі сүрбе километр тәйтші сытар. Манна бүгінгі күнге ағы сүйістен тақса кейелірір. Тұғы ұлын серінен үксін ұлықты оқтыр, ұнақ сүйі ететінен етенне сылғыннан жарықтан алылар. Сүрін проблема бұд сол бапыруға балар. Отты сол сылайың ұлылар балан баран білігінді ғаны хим бір үрді ғаны рейдене біт, ұғынды ғаянды біт. Оныттан бір-екі сүрін проблема бұд сібәз бапыруға балар. Бейқа білігін нелік бітері білайын сібәе бар. Оғынан баран сібәз біт ұлық мөлттіқ. Нәхілеккет үлібітін күрдік ағы сүйістен тақса кейі олырыр. Онтан сүйіс түрдің бірі осколы ғытты. Бұ менкен невертурар түхінші 935 сыллаға тұтылы бұд. Әрге қарбақ тұрықтақ осколыға оғылыр, өсі 2 түхінші 17 сыллақадылы өеріне олыр бұдтары. Ара маннық, ұғынлық үлілебіт тұр бұд оскола хақайыргар хуақ болуқта. Тәуелсіздік тұғысы сұтып бесілгі тұтылған баран, бейуан бесілгі манны көрілдір, оны күн бүгін көтігітші 19 сұлғы бұ әмні баран. Хамнаян турақты жа. Икітінші 17 халлаға бұ бі правительство бұд. Бі өсколығыдар қатшы көрін саңа өсколы тұтылудың проекті әсіметінай документация тегер документация тағысыпыда. Оны бұ икітінші 19 халлаға ғос экспертизатын аста. Неке тұтылуғын қатшыта пақа тұқтағаны білі бәд. Енегінен бұны бұл правительство бұл өсі дағаны бұл осқолы бұл данешен тұтылларға ұттан қатшы өсі үбіледен сүрдіған әріне бұл. Тоға детаққа хеті қырабағайы үйден құрды осқолыға ұғынлық білі оғыны оғылыру үйретер тұқта Еті күрдік бастығы күйретіне хелеген олықты ақтыра бүгінгі күнгі тоқтағар дағаны саңа осколы тұтылларын бағарылылар. Оны оққа бұ бұпырос бұхарылыннағына нәхелекке олық жағақ білі тұпсу өте.
Бүгүн Сакар Республикатыгер иде тахмын үрдөттөр уонна үйрагы сайыннарар институт агуанчыллаг бөлүмүн билдирди. Ан бастан бу тарыхтан 1939 жылга ыймын үрбөт оксус күнүгөр Сакасыр народный комиссариатын биригенен тарибиттери. Институт агуанчыллыгер түүнөн тынча педагог тахмын үрдөттөн келле, болгон кытта теңге кардылан албагылдыры ыйтыр Россия тахмыгар проекттерге кыттар. Быыл бүтүн дойдурдан ыйтылдар үйрак сайдыда деген государственный программа чертчитинен нуча тылын үйрөтүүгө тахмын үрдөттүгө конкурсу аспыта. Уонна тылы үйрөтөр школага саңа бырайыгы олокко келлерге үлөлөр. Агуан сылсота бихе илибитинен, конечно, бихе институтинен сүрдө албак учталлар иделерин тахмын үрдөтөлөр. Ол курдук кинер учталлар ону таанын баспираталлар. Ону эби үрөктөн специалисттери, үлөхөттөрү, эмечисти бары бихе институтинен бейлерин иделерин тахмын үрдөтөлөр. Анан сылга уруку кылларга холбора экили үстүтүнчө учтал кылайы бетин детин тахмын үрдөтөлөр деп боллагана билген бихе бу кеники кылларга Ağustos'taki hılayı bir uçtalar bu idilerin tahammülünü ürdetirler bir institutuna göre. Өссө бир сакалы кийне күн сирин көрдө. 6-ны ый 10-ус күнүгөр сака сирин кийне театрдарга экспедиция умнулубат кемнерден сакалы кийне сүрөктөн ийга. Талаанна агытча тухулбут кийнетен бүгүн бастыгы курс студиондорун сүрөктөр белетер аһенге билиһиндердилер. Каз бирди хамсаныларын, саңаралларын кыраа караанан кеттир, сүбеллир, кийнага саң холонан эрер эдер режиссер Гавриил Минкара бугурдук каз бирди сынаны чочуяр. Үс сылыстата хулубут кийнага сүрүн оролга артыс идете суагар эре талаана агытчат Борис Степанов оннёто. Билис сынаттан тоха камера түхэрэр хан, сына билен хим бир олох. Амплитуданы мухам ба тегерегиден токунун бартын жокта кан антон тоха камерага эмбаргонун камерада бар оле сүндө хен эре кантаттар балдар тано Гавриил Минкара бар болон колор кини бай опута онда бейте мандык таларна акты хана ауты мирусар буһурдан колор ишо бады мандык өйдөтөн хая мандык палакала хат ол палаката эре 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 бартын мандык ишо бады пополочка мутадырды начали Экспедиция умнулубат кемнерден атынан сүрөктөн яктаах кийне ата туулуруну үгүс картыната айылга оголунна. Кийнага сакалы киноиндустрияга сотчо таарылыр жанрдар кийдилер. Уркку кеми кытта билинген голох, остурия, таптал, таңдары оюланна. Тохтаны нөлес кирде пасылы ого экспедициян икки бөрөк Мустан баран Ергегисхан Асуфу, ол баранны экспедициялы барылар, ол экспедициялы барылар, ол барас, где Мичиргана сырылар, нулоту кеннер, таптал, догордуху. Кинени Илдархан 1 миллион на грангар, он не би саха квын балтара миллиону булан олдылар. Тыгын ухун картынатын нардағаны бартын мультимедийне среда студияға таңнылар. Бүгүн яктаак селинетигер өлөнөрүсүнүгер бу кинени устубуппут тоо жетер сюжет сүрүн тутула именно бу өлөнөрүс бассейнигер бу олор анан олонно керемиэстени онуна байылга кыр жыгын жакчытын устарыбыт олонно устубуппут экспедиция кийин аңарда сытчаккара тухайылып дир тутах кең аудиторияга ананар диен устар бөлөк белетир этинисерге сүрүн сыл коммерческе болбакка кенагыскы итчаты керага үтүөга ийтер онтон кийине ис кохонун быый 10-ус күнүттөн бар кинотеатрдар Гекелен, сыналы қытыншы. Алексей Семенов, Илья Сыраметников, Саха телевидениеде, Джогускай. Василий Егоров Россия чемпионатыгар кыттарга белемненер. Бу күректе хиттен андыды чемпионатыгар үсүгер кирбит жан босколоннулар. Санаттакка Екатеринбурга болбу күректе хиге Россия командата үс кыхыл көмүс бир боронсы медали ылан турар. Онтон ататтар Россия чемпионатыгар белемненерлер сетенне аксыз күнүттен сагалан 17 хигер дери Самарага ытылдар күректе хиге Василий Егоров бүгүнкү киле ыяхыңа кирсияга. Дмитрий Коркин сырдык керегер ытылдар көңүл тустуган уроттор экерделнагы Гран-при сериялах 12 турнирге билеттер атыйга тагастылар. Меселеттен көрөн сыната 5 мөөктөн агыс мөөккө дери калбаңдыр. Быйылкы состав күчтөк болору күтүлөр. Олимпиада чемпиону Сослан Романов, олимпиада призёры Андой Дуон, Европа чемпиону Азербайжантан Хаджи Алиев, олимпиада 2 тегүлдөк призёры Азия Ньютон чемпиону Индияттан Сушил Кумар, Бурятия билдер бөгөгө Александр Богом Моев көбүрү кергетектере. Бүгүнгө Хүбөбес командары кыттары билдер. Турнир бирин фондата 130 доллар, көрөктеги 6-11 күнүттөн 13 күнгө дери триумф кийнигер ытылдыга.
Онтон Филиппины бөгөстөр очуруп чытагы ого спорт школатыгар күйстәк жарыгы аһаллар. Сотору дойдуларгар тиен согуру илен сударстволар иккердларынагы улахан түлгелергер кыттыктара. Филиппинистер төһөбелемнәктерин биһиге улустагы стор бөлөк билистә. Бүгүннөргө Дмитрий Петрович Коркин атынан жүрүп жатагы Республиканская ого спортивная школадагы филиппинистер келендер оголору кытта бирге бу көстөр залга көңүл тустууга анал жарык аһаллар. Россияны сахасерин амбастыкаларын көрөр Филиппины государствыбытын эдер бөгөстөрү көңүл тустууга олимпийский чемпиондор чочулан таксыбыт улуу тамтаддыргар. Атырбыт чылуу тренер Дмитрий Петрович Коркин үлөлөбүт камнабыт осколотун эле характерден көрбүттериттен астыналар. Төһөдө эдердери нихин кинилер бээлерин дойдуларгар билдер тустуктар. Дойдуларын чейхин болары турар согуруу илинге дойдулар ойнууларгар көмүскөхтөрө. Do you feel like we get a lot more of techniques and strategies of your training? Отон манна келбиптен астынан турабыт, онна булла холобура бу бирге жарык кеннеттен манкне тех барым эге оголор гут эге студенттер гут тустуктар гут бэлер манда күчө бай систематический техникалахтар бит. Олин манна келеннер кинлер в основном бу техника стратегиятен үйрөнөн аган эрептитлер. Тохтар болар булла ди улухан главный сыллары манна келбиттере били туха билимнен не улухан международный юго-восточный игрден бар бит. Олны билимнен келбиттер олны да туханым деханыр. Маннык таз дойдуттан сборной хаманда келен анал жарык ахара элбегетер. Оттон эдер спортсменнерге икке түттен тухалар жарыктар ахаллар. Отакинлер бәлері байынеді бүттілер. Сүйбе үстүбе төрт састағы студенттен бүтпүт білен армия хұлыспыл әдерденнер. Атақтың бігі көріп бүтінен Филиппиніге тұстуттын. Наға күшкі сайделік, аңа сайын рәтілер бұғылақ. Иллен кемнергер ылжыттар оголору кытта вебсайтылы булан сынняларын бет көхтөхтү катаралар. Тематический бечердери терен икке түттен элбеги кепсетеллер саңганы билеллер көрөллөр. Бисен кеседет. Кихэ ай. Кихэ коридор голорони. Сөзгө кеседе. Гитарылдылар. Иннигитин дагыны маннык көрсүхүлөр опыт атасыда хыга, нороттор догорду сыйхандара сайда топса турарыгар төхүй болохтар турдага. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, Чурапчы. Этеңне болон көрсөк кадири.